Pertanyaan tentang roster ini sering banget ditanyain. Rosternya dicat dan di coating pakai apa sih? Roster yang dibeli awalnya warnanya terakota. Setelah dipasang, roster kena semen, jadi harus dicat ulang. Kami membawa sampel roster lalu dilakukan proses tinting. Akhirnya didapatkan warna yang mirip. Propan Ultra Proof Waterproofing Coating. Warna catnya kurang lebih seperti ini ya. Ini kondisi cat roster setelah 6 bulan. Masih bagus, hanya banyak debu jadi harus rutin dibersihkan. Jangan lupa save dan share kalau info ini membantu. Ramadan kita bukannya beli baju lebaran, malah ganti cat rumah. Karena bulan Ramadan biasanya banyak tamu, jadi aku mau ganti suasana fasad rumah. Apalagi di musim hujan kayak gini, bikin cat terlihat lebih kusam. Makanya kita mau ganti pakai warna baru yang lagi tren, biar kelihatan lebih bagus dan juga trendy. Kalian udah tahu belum tren warna Ramadan 2024 dari Nippon Paint ini? Warnanya bagus-bagus banget loh. Kita terinspirasi warnanya Kak Faiza, jadi pilihan kita jatuh ke Fine Renewal warna Just an Inkling N3259. Cocok banget sama tone rumah Our Little House, jadi terkesan lebih fresh dan memberikan suasana yang suci. Nah, yang kita pakai ini Nippon Weatherbond Solar Effect. Cocok banget digunakan di cuaca Indonesia yang ekstrim, yang dimana lembab banget saat musim hujan dan panas banget saat musim kemarau. Cat ini juga dapat melindungi dan menjaga warna tetap awet selama 10 tahun loh. Langsung cus aja aku mau nunjukin before afternya. Ini before-nya dan ini di afternya. Cantik banget ya kan? Warnanya lebih fresh dan memberikan nuansa baru di Our Little House. Yuk buruan ganti cat rumahmu dengan tren warna Ramadan 2024 dari Nippon Paint. Sentuhan warna baru hiasi Ramadanmu. Baru nempatin rumah 3 tahun, tapi dinding tuh udah retak-retak. Apalagi posisi dinding ini tuh di ruang tamu, jadi kelihatan banget. Kalau dibiarin, ini tuh bisa menyebar. Makanya aku langsung nyari produk yang bisa mengatasi masalah dinding retak. Akhirnya ketemulah sama Asian Paint. Dan tahu gak sih, ini tuh produk pertama di Indonesia, solusi lengkap mengatasi masalah noda, retak, dan juga bocor. Kalau retakannya lebih dari 3 mm, bisa ampas retakannya, lalu buka retakan membentuk alur V. Lalu retakannya bisa diisi dengan semen instan. Tahapan ketiga, pakai Infinito Waterproofing Crack Filler untuk mengisi retakan. Lalu untuk meningkatkan ketahanan struktural dan acian, pakai Penetrating Sealer sebanyak 1 lapis. Tahapan selanjutnya, pakai Infinito Waterproofing Primer untuk mencegah retak dan rembesan pada dinding. Dan tahapan terakhir, pakai Infinito Glitz. Ini tuh cat premium yang mudah dibersihkan dan juga tahan noda. Untuk catnya, aku pakai warna Pipe Dream, kodenya L154. Bisa aplikasikan sebanyak 2 lapis untuk hasil yang lebih maksimal. Sekalian juga aku mau cat keseluruhan dinding di sekitar dindingnya retak. Dan sekarang aku menunjukin ini tuh before-nya dan ini dia after-nya. Beda banget kan ya? Sekarang tembok kembali mulus dan no retak-retak lagi. Warnanya juga lebih tahan lama dan ada garansi sampai 5 tahun. Cobain deh, kalau kalian punya masalah kayak aku, kalian bisa cek websitenya Asian Paints ya. Keadaan rumah pasca ditinggal mudik. Taman setelah ditinggal berhari-hari udah gak kerawat banget. Jadi kita memutuskan untuk bersihin taman sekalian ngerawat batu alam. Sebelum itu kita kelupas dulu cat batu alamnya menggunakan gerinda. Nah, kondisinya seperti ini sebelum dilapisin ulang. Yang mau kita pakai yaitu Propan Stone Care. Ini tuh cat pelapis dinding batu alam. Lapisannya ini transparan jadi tetap menampilkan corak batu alamnya. Yang aku suka finishing catnya glossy dan sudah anti lumut dan jamur juga. Tahan cuaca jadi cocok banget dipakai di outdoor kayak gini. Nih aku mau kasih lihat before afternya beda banget kan? Gak nyangka ternyata hasilnya bikin warna batu alam jadi lebih keluar. Selanjutnya dapur aku kelihatan baik-baik aja dan gak ada masalah. Tapi sebenarnya catnya udah rusak karena rembesan hujan, jadi kita rencananya mau cat ulang. Karena dapur kita pakai masak setiap hari, jadi kita pakai Propan Gova supaya cepat kering dan tidak berbau. Selain itu yang aku suka ini tuh udah tahan cuaca dan gak mudah menguning. Aku tuh kaget banget karena ngecat dapur cuma setengah jam udah kering dan gak bau sama sekali. Ini gampang banget ngaplikasiinnya karena aku pun ikut ngecat loh. Aku mau kasih lihat ini before sebelum diaplikasiin cat Govas. Dan ini dia afternya, cocok banget ya untuk kamu yang pengen ngecat nggak pakai lama.